Terima kasih guys sudah mampir, bantu tekan tombol subscribe-nya dan tekan juga tombol loncengnya. Bantu kita menuju 1000 subscriber menjadi lebih baik. Kebakaran Pasar Lubuak Aluang. Tunggu diri dulu. Kama dari mantan barang. Rumah kunci. Oh, api lah mandakek ah. Pemadam kebakaran lamo bana tibo eh. Kebakaran Pasar Lubuak Aluang ah, Padang, Sumatera Barat. Pasar Lubuak Aluang. Eh, lah gadang api mah.